sûre de ton coup. Mais même si c'était une soirée de mon frère, mais on reste chez moi quand même. D'accord, c'est gêné. Il y a que des vieux. Mais c'est ça qui est bien. C'est super. En plus, l'année dernière, je me suis incrustée. Et vraiment, c'était trop cool. Tu vas voir, t'auras plus envie d'aller au lycée après. Je suis pas sûre. Non, mais tu plaisantes, meuf. Il y a deux semaines, je croisais une go. C'était ma meilleure pas du let's go. Mais ça fait 5 piges qu'on s'est pas capté. Honnêtement, je crois qu'elle m'a ghosté. Mais elle m'a quand même reconnu. Marcher dans la rue pour aller au taf. Elle me demande comment ça se passe. J'balle naf pour lui en mettre plein la vue. Mais j'suis pas le mec de Riri donc. J'crois bien qu'elle s'en fout. J'lui demande c'est quoi les bails. Elle me parle de ses études. Je suis derrière toi. Dans... Non, mais te retourne pas, il va nous voir. Pardon. À part mon ex, j'crois j'suis complexe. J'ai repensé elle qui m'aime. Salut. Salut. Je vais prendre un verre. Salut. Je te sers un verre. Ça va, je me dérouille, merci. De finir la soirée ici. Tu es avec une amie. Si jamais j'ai caché une bouteille de gin quelque part, on pourrait s'éclipser. C'est pas trop mon truc, désolé. Mais salut. À plus. Pourquoi une meuf comme elle traînerait avec un geek comme moi? Pour que la migraine passe, j'ouvre les fenêtres, le parfum du début de semaine. Me rappelle qu'il ne reste que tes bacs sur le piège. Sors-moi d'ici, la tête dans les vagues. Le vélib et la musique me font surfer dans les vagues. Je te vois couper dans la cuisine, blotti dans les draps. D'ailleurs j'ai trouvé ton feu dans mon suite. Tu la cherches partout, merde, t'entras trop mon snip. Plus de douceur, plus de temps, je fonce. J'aime tout seul, pourquoi partir en vague. Mon sac. Quel sac? Ma banane rouge, sur le canapé. Ah non, je l'ai pas vu, désolé. Mince, je pensais qu'il y avait personne, désolé. Oh non, c'est pas grave, reste. Pas de soucis. C'est que tu vas avoir des ennuis. Tu devrais monter la garde alors. Je crois que je suis pas très futée. Je dirais pas ça. Imprudente peut-être. Mmh. Non. Si j'avais de la cervelle, je serais pas venue à cette soirée. Qu'est-ce que tu fais là alors? Cette ambiance. L'amour, le cul qui fourmille. Je pouvais pas manquer ça quand même. C'est pour ça que tu restes enfermée ici. Ouais, tu m'as eu. C'est ce qui m'attire et c'est ce que je fuis. Tu veux ? C'est-à-dire? Trop de mecs. Des cons. Ça. Pas fiable. C'est moi qui suis pas fiable. Je craque jamais pour le bon type. Et je sais pas pourquoi ils me font cet effet. Quel effet? C'est peut-être toi qui leur fais de l'effet. Enfin, parce que ta veste, elle est très cool. Tu trouves?
Merci. L'effet dont je te parle, il te fait tout oublier. Comment ça? L'aspect répétitif de tout ça. On craque pour eux. On pense qu'on est enfin tombé sur le bon et puis pouf, il se casse. Et puis t'en trouves un autre. Et tout recommence. Charbonneur qui préfère rester seul. On balade notre meuf de bagnolet à Port d'Auteuil. On fusionne avec un fauteuil, tous nos feelings dans la feuille. Je roule à gauche comme à Northampton, c'est pour elle dès que j'entonne. T'es pas dans sur un ponton, une étoile shine pour moi. Je me demande parfois pourquoi avec elle je défie la loi. Elle me donne la foi, je me sens comme Rocky et skater de l'homme. T'étais passé où? J'ai retrouvé la banane de ton frère. Toi, il est où ton gars? Il est dehors. Pourquoi t'es pas avec lui? Il a préféré une autre meuf. Une vieille. Si. Tu retenteras l'année prochaine. Grave, j'ai trop hâte. Et de ton côté? J'ai fumé un joint avec une meuf plutôt cool. Enfin, je crois. Tu crois que t'as fumé un joint ou tu crois que la meuf a été plutôt cool? Les deux. Elle est cool ta veste. Merci.